So guys, una see this guy wey dey this video wey I dey do so. Omo, na something really shocking na im happen to am o. Na im make me dey always dey tell una say eating of kpekus is not something you should jump into. Washing of plates no be wetin you need to jump into. Now, this guy wey dey this video here so, he order one kpekus make him take enjoy the weekend. This thing wey I dey talk so, na yesterday night na him sup. As he order the kpekus finish, he no know say this babe say e get that untreated kpekus wahala. As this babe just land, imagine meeting a woman for the first time. During the mwegbe swegbe hour, the girl say no, he no like make the guy wash her plate, but this guy here insisted because he can only survive drinking kpekus juice. Now, there is a reason why he is addicted to women's kpekus juice. While he was very, very young, as the papa and the mama dey do mwegbe swegbe, when the mama come just dey shout say, "Me vade o, me vade o, me vade," that is, the mama wan square square. Na so this boy run enter. He carry mouth drink him mama square square water. Since that time, he was just 10 years. Since that time till now, he no dey use eye take dey see kpekus juice. Na so he order this babe on Friday night here. Today na Saturday afternoon. As the knacking just start, na so this guy begin drink. He drink all the babe kpekus water finish. The next thing, na he start to dey convulse. The guy just begin dey do like say something bad is happening. As we dey talk so, he dey coma. Oxygen, whether he go survive the kpekus water wey he drink, na only God, na only Baba God come know. In fact, I get in contact with the doctor. The doctor tell me say 95% chance na the guy get, say the kpekus water wey he drink, say e too many, and the kpekus water, say e get kpekus ifefe. Na the way wey e dey, wey we take rush am go hospital, na like this na e dey, 'cause he's just a neighbor. As I hear people dey shout, police dey do one, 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 ambulance. Na say me I reach there. Na I take quick screenshot this picture. When I screenshot as they wan carry am, e hand e don weak, e leg e don weak, e mouth no fit open mouth talk again. Wetin dem do the babe wey happen to am? Nothing, because the babe told am say he no go gree. Na the guy say he wan drink kpekus water. So please stop jumping into drinking kpekus juice. If you don't know the person, don't do it. I hope you will learn. Learn.